Hodie incoquamus tres modi quibus cepae secentur. Ecce cepa, ecce radix et caput. Primum opus est putamen removere. Putamen est pars exterior, quod comedere non solemus. Ut putamen removeam, primum seco caput, sed non per finem. Tantomodo paene ad finem seco, deinde putamen deglubo. Iterum radicem seco, paene usque ad finem, et iterum putamen deglubo. Nunc digitis et unguibus meis facilius putamen removere possum. Magna cum cura, totum putamen removeo. Et putamen remotum in fidelium stercilii impono. Ok. Primum velim cepam in forma dimidii lunae secare. Cepam per dimidium seco, et nota bene, quomodo ab capite ad radicem per latitudinem in partes tenues seco. Dimidia lunae sunt idonea ad iuscula, sive ad panes fartos. Nunc alteram partem cepae per longitudinem in frusta crassiora seco. Si cepam hoc in modo seces, possis cepam coquere in iusculis et cum alteris oleribus mixtis, et cepa formam suam servari potest. Partes sectae cepae in parapsidem impono. Nunc alteram cepam in partes minores in frusta quadrata sive in aleas secabo. Cave, alea non iacta est. Alea cepae non sunt iacienda, sed coquenda et comedenda. Iterum putamen alterae cepae removeo et in fidelium sterculii impono. Vale putamen. Incipio dissecare cepam, non per totum cepam, sed iterum tantomodo paene usque ad finem radicis seco. Quater an quinquiens trans cepam seco, deinde cepam verto et seco ut reticulata fiat. Tum ad latus cepam verto, et per cepam seco in multa frusta quadrata. Denique pedem cepae seco et disseco. Bene. Cepa secta est, et frusta quadrata idonea sunt ad iuscula et ad multos cibos parandos. Gratias vobis spectantibus. In proximum. Sapiat!